Oke teman-teman, di video kali ini aku mau review ini mesin mie Romeo, mereknya Romeo. Ini yang merek yang bagus ya, merek yang paling bagus. Ini kegunaannya, fungsinya banyak sekali, bisa membuat mie, bisa membuat pangsit, kemudian bisa membuat cungkil gigi dan macam-macam. Langsung saja kita coba buka dalamnya ya. Ini ada buku panduannya juga nih. Di sini juga ada cara-caranya, cara membuat berbagai macam kue nih. Bisa dilihat di sini. Banyak sekali ini. Bisa kita baca. Kemudian ini kemudian sini kita coba cek dulu. Nah, di sini sudah ada ini kuas ini fungsinya untuk membersihkan bagian-bagian ini mesinnya. Ini yang pertama, ini fungsinya untuk buat mie, kemudian ini untuk yang tengah untuk membuat cungkil gigi atau pangsit, kemudian yang ini untuk menggiling. Dan yang samping ini untuk mengatur jarak agar pas dan bentuknya sesuai dengan yang kita inginkan. Kemudian di sini juga ada bonus ini, lapnya nih. Ada lapnya. Kemudian ada juga bermacam-macam ini model untuk buat kue ya. Ini juga ada ini cetakan pastel. Sudah ada bonusnya di sini, cetakan pastel. Ini cetakan berbagai macam kue. Ini di buku panduannya ada, sudah bisa dilihat nanti di buku panduannya. Alat-alatnya, alat-alat yang lain buat bikin kue. Ini juga pasangannya kayak gini ya. Kemudian juga ada ini fungsinya untuk memotong. Teman-teman, ini ya isi dalam dari mesin mie merek Romeo. Jadi isinya lengkap banget. Harganya emang agak lumayan mahal, cuman ini yang kualitas bagus. Kemudian ini dipasangkan di ini ya, untuk memutar, diputar kayak gini. Kemudian ini untuk mengganjal di bagian bawah agar mesin mie-nya itu bisa kita menggunakannya bisa stabil, nggak lari kemana.